Kaya nagpipinta. Ay, ay, pag pinangaro. Ay, siring na ito. Diri la mo din nabalik, ihaw. Siring na ito. Kay naman ito ning diri makukuha itong berto nga tuo. Ito nga tuo. Balo. Kay kung diri na sa kabudam. Para lo, mayada ka dito nag-iinteres nga pag-ibaralo nga, naluluoy na la ito. Ah, maibaliwan. Nasunggo ito, hindi ako naman pag-iinom dida. Ato na. Duwa, paglo. Duwa, ito din. Waray gud ako kuno nga ito niya na. Waray ko na kainka. Ay, nakara pa mo na nira balay adto. Oo, hindi. Ay, hindi, hindi. Pasangil lang, kuri man diri lot tumagay. Oo. Tama na. Sige, kay masunod na lang ko na kumadto. Mag-inom dito, kung botelya. Sige, ko na, masunod na lang ako, ma. Kadilaan ko na kabalay. Yan, adto nga. Waray na. Waray na. Nakakapalit na han irimnon, o. Pag-abot niya, may makakainom na hiya, diri burunyo kay masiring daw. Ano yan, imo? Ay, tao. Burunyo, nga mahinta na, ngadto kita, mapalit kami hin grande, masiring la ito. Sige, masunod la, pagkukuan. Patay dito kabataan. Nahukad-hukad gad man. Ada pag-abot ngadto. Oh, amo na, masiring. Amo, masiring gad man to. Amo ini, batakon. Buti na kan ini na. Oh, nasulpot ito, di ka na kumbagan. Titikang na. Oo, titikang na lang, siyempre, papalitan ni, matanga-tanga la. Ay, pag-inukoy la, anay. Ay, ta, tag 10 minutos. Mamay ba? Ay, lubodoy, makain naman nila titon di mahatag, baga, makaluluoy, makauuri. Pero pareho la imo. Boss, duro-duro adto, iya ga, di nabutong. Ako, Budoy, oh, gusto ko may-ada. Ikaw, aray. Oh, kita na daw la. Waray ka na kukuan. Waray ka na ginpapalit bugas. Kay puro la la imam, imam. Para diri ito mga tao sa agad, agad ka. Oh. Di ka lugod bat-bat. Eh, di, kay papasiurog mo lugod it inom. Sabi kay kita daw la kagabi, linaw nga. Imbis nga ikaw na la lugod siring ko. Linaw lugod, waray. Hiya lugod nagpinalit. Kasi ito, ira nga.